Bore da bawb, a chroeso i gegin y teulu Hunt. Dwi'n mynd i recordio gwasanaeth syml oedfa cymun. I ni jyst gallu dathlu'r cymun gyda'n gilydd, achos dwi wir yn gweld eisiau y gwasanaethau ble dyn ni'n rhannu'r cymun gyda'n gilydd fel cymuned. Felly, croeso mawr i chi ymuno â fi yma yn ein cegin ni, lle naturiol, really, i dathlu'r cymun. Achos pryd o fwyd oedd y cymun, pryd o fwyd rhwng Iesu a'i disgyblion e. Felly, bydd angen bara a gwin neu ddiod, unrhyw ddiod. Mae dŵr yn iawn, mae sudd oren yn iawn, beth bynnag sydd gyda chi yn y tŷ, mae'n iawn. Felly, os ydych chi'n gallu, jyst stopiwch y fideo a cerwch i ddod â bara a gwin ac wedyn ail gychwyn y fideo. Pawb yn iawn? Bara a diod gyda phawb? Gwnawn ni dathlu'r sacrament swper yr Arglwydd gyda'n gilydd. Dywedodd Iesu Grist, Dewch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe roddaf fi o'r ffwystra i chwi. Oherwydd lle mae dau neu dri wedi dod at ei gilydd yn fy enw i, hyd yn oed trwy'r we, yr oedd yno yn eu canol, meddai Iesu. A mae Iesu yn galw ato bawb sy'n dwyn baich pryder, blinder a phoen, ac yn estyn iddynt ei wrthwystra a'i dangnefedd. Fel y mae wedi addo, y mae yma, yn presennol, gyda ni nawr, yn ein gwahodd at ei fwrdd. I gymryd bara a gwin er cof amdano, i rannu cymundeb ag ef ac â'n gilydd, i gyfranogi o'r bendithion ysbrydol sydd ganddo ar ein cyfer, ac i dderbyn trugaredd a gras yn gymorth yn ei bryd. Felly, deuwn. Deuwn mewn llawenydd a diolchgarwch at fwrdd yr Arglwydd. Gweddïwn. Dduw sanctaidd a grathlon, yr wyt ti wedi addo bod yn bresennol bob amser gyda'r rhai sydd yn dy geisio. Amlyga dy hun i ni nawr, wrth i ni ddisgwyl wrthyt. Bydded i'r gariad lenwi ein calonnau. Bydded i'th nerth oresgyn ein gwendid. Bydded i'th dangnefedd ymlid ein hofnau, a bydded i'th ysbryd glân ein harwain i lawenydd a dirgelwch cymundeb â thi. Trwy Iesu Grist, dy Fab. Cyffeswn yn ostyngedig i ni pechu. Yn dy erbyn di ac yn erbyn ein gilydd mewn cymaint o ffyrdd. Maddau i ni, o Dad trugarog. Rhyddha ni o'n beiau, a chrea calon lân yno. Fi'n mynd i darllen oddi wrth y Beibl nawr. Geiriau cyfarwydd iawn iawn. Yr Arglwydd yw fy migael, ni bydd eisiau arnaf. Efe a wna i mi orwedd mewn porfeydd gwelltog. Efe a'm tywys gerllaw y dyfroedd tawel. Efe a ddychwel fy enaid. Efe a'm harwain ar hyd llwybrau cyfiawnder er mwyn ei enw. Ie, pe rhodiwn ar hyd glyn clasgod angau, nid ofnaf niwed, canys yr wyt ti gyda mi, dy wialen a'th ffon a'm cysurant. Ti a arlwyi ford ger fy mron. Yn gwydd fy ngwrthwynebwyr. Iraist fy mhen a golew, fy ffiol sydd lawn. Daioni a thrugaredd yn ddiau am canlynant, holl dyddiau fy mywyd, a phreswyliaf yn nhŷ'r Arglwydd yn dragywydd. Y drydydd salm ar hugain. Fel hyn y mae'r Apostol Paul yn disgrifio sefydlu sacrament swper yr Arglwydd. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr Arglwydd yr hyn hefyd a draddoddais i chwi. I'r Arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef, gymryd bara. Wnewch chi gymryd y bara yr un pryd. Ac wedi iddo ddiolch, fe'i torrodd. Torrwch y bara nawr. A dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn er cof amdanaf. A'r un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr afwch ef, er cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwn yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, Yr ydym yn cyhoeddi marwolaeth yr Arglwydd hyd nes y daw. Dyma fwrdd yr Arglwydd, a mae ein Harglwydd Iesu'n ein gwahodd i rannu yn ei wledd. Gweddïwn. O Dad mawr a rhyfeddol, cofiwn pan gafodd Iesu swper gyda'i ffrindiau y noson cyn ei farw, iddo gymryd bara a'i dorri. Felly, Dad cariadus, fe wnawn ni hyn hefyd i gofio cymaint y mae Iesu'n ein caru, ac y dylem ninnau hefyd ei garu ef. Anfon dy ysbryd glân arnom, fel y gallwn ni wrth fwyta'r bara hwn ac yfed y gwin hwn ymborthi ar Grist a chael ein llenwi â'i fywyd a'i ddaioni ef. Amen. Nawr, uh, bydd Lisa yn gweddio dros ein cymuned ni, fel y mae hi'n gwneud fel arfer yn ystod yr oedfa. Diolch, Lisa. Duw cariadus, bythol a thosturiol. Rwyt ti yn fwy na neb yn deall poen colled a phrofedigaethau tor-calonnus. Heddiw, boed i ni ddal yn ein calonnau bawb ar draws y byd cyfan lle mae teuluoedd neu ffrindiau wedi marw yn ddiweddar. Rwyt ti'n olau sy'n disgleirio yn yr amserau tywyllaf. Heddiw, gofynnwn i ti ein tywys a'n iachau yng nghanol y salwch a tristwch sy'n bwrw pob rhan o'n cymdeithas ar hyn o bryd. Rwyt ti'n ein cysuro ar adegau o ofn. Boed ni heddiw felly i gysuro ein gilydd, hyd yn oed wrth i ni gadw ar wahân yn gorfforol oddi wrth ein ffrindiau a'n teuluoedd. Rwyt ti'n ein nerthu ac yn ein harwain ar adegau o amheuaeth a dryswch. Gad i ni felly ddilyn goleuni dy gariad a lledaenu gobaith ymysg pawb sydd o'n cwmpas. Rwyt ti'n symud ein calonnau i weithredoedd hael. Helpa ni felly i beidio bod yn hunanol, ond yn hytrach i rannu'r hyn sydd gennym gyda rhai mewn angen. Duw, y bywyd tragwyddol, Diolchwn i ti am arwyddion dy oleuni yng nghanol ein tywyllwch. Boed i ni fod yn arwyddion wrth dosturi yng nghanol ein teuluoedd, ein cymuned, ein gwlad ac ein byd. Amen. Mae'r amser wedi dod naw i fwyta'r bara ac yfed y gwin. Felly, gwnawn hyn mewn ufudd-dod i esiampl a gorchymyn Crist. Dywedodd Iesu, Hwn yw fy nghorff sydd ar eich mwyn chwi. Gwnewch hyn ar cof amdanaf. Ac yn yr un modd, cymerodd Iesu'r cwpan a dweud, Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr afwch ef, er cof amdanaf. Fel arfer, dyn ni'n gweddio dros yr enwau ar y groes yn y capel, ar y post-its yna ar y groes. Felly, mae cyfle i chi nawr weddio dros y bobl sy'n annwyl i chwi. Efallai bydd angen jyst stopio fideo am ychydig, jyst i gael y cyfle i weddio dros y bobl yna. Ond dwi'n mynd i gario ymlaen gyda'r weddi derfynol. Gweddïwn. Nefol Dad, cysurwr y trist ac iachawr y drylliedig. Diolchwn i ti am ein porthi wrth dy fwrdd a rhoi i ni fywyd a nerth. Offrymwn ein hunain yn aberth bywiol i ti. Cadw ni yng nghymdeithas dy bobl. Cryfha ein ffydd, fel y tyfwn mewn cariad atat ti ac at ein gilydd. A llanw ni â llawenydd a gobaith o bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd atgyfodedig, a'n dysgodd i weddïo, gan ddweud. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddir dy enw. Deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys megis yn y nef felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein barau beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Nawr bydd tangnefedd Duw, sydd goruwch pob deall, yn gwarchod dros eich calonnau a'ch meddyliau yn Nghrist Iesu. A gras ein Harglwydd Iesu Grist a fo gyda ni oll. Amen.